A dura kasi 100 aña pa Hulanda akseptá abolisashon. Na promé di yüli 1863 nan a proklamá, No mas katibu! No mas shon! Un dia ku awe nos ta yama e dia di emansipashon. Pero e palabra emansipashon, nos sa su definishon? Nos sa ke no ta nifiká solamente liber di opreshon, pero tambe un libertat igual ku e posishon di shon. Nos sa ku e ta nifiká liber na mente, liber pa ekspresá, i awor den presente, liber pa nos tur por progresá. Awe na 2022, nos pueblo tin un divishon similar a base di un opion no popular. Kòrsou independiente, Kòrsou riba su mes! Pero tin un parti di pueblo ku te ainda ta kere e desishon aki ta unu robes. Meskos ku antes, tin hende ta kere ku nos no por biba sin Hulanda, ku Kòrsou no por krese sin un otro pais ku ta bini djis pa e por manda. Pero si nunka nos purba, kon nos lo sa kon grandi nos por ta? Riba nos propio pianan pará. Kisas nos no ta kla, awor ainda no, pero nos soño mester ta pa un dia nos bula sali afó. E ruta ta largu, mi sa ke ta duru. Mi sa tambe ku huntu nos por pa e generashonnan di futuro. I pa esei nos ta bisa, no mas rekolonisashon. Laga nos uni i ban pa mas emansipashon. No paso nos tin rabia riba hulandes, no, pero simplemente paso nos ta yená ku orguyo di nos mes. Danki na Tula, danki na Pedro i danki na Bajan. Danki na tur ku a lucha pa awe nos tur presente akinan por ta liber i spera di un mihó mayan. Danki.